Werkgevers Arubaanse Nijverheid a sinta na mesa cu Minister di Labor pa palabra ariba varios topico. A papia tocante permiso di trabou y e diferente tipo di trabou cu tin na Aruba. Kijk, we hebben een aantal projecten die op het ogenblik bezig zijn of loskomen. Barcadera haven, hospitaal, misschien Odinsa met de Green Corridor, Watty Vos Boulevard. We hebben het gehad over de beschikbaarheid van arbeiders, aanvragen van werkvergunningen als dat nodig is, aanvragen van werkvergunningen voor supervisors. En dat zijn zo de zorgen die wij hebben, ja. Dat er straks voldoende mensen zijn om deze werken te maken. A enfoca riba personanan cu ta cobra bijstand y cu tin e capacidad pa drenta e mercado laboral bek. WAB ta mira e posibilidad aki como uno positivo, di cual Minister di Labor por conta ariba e sosten di miembronan di WAB. Nos kier un bon cooperacion cu e organisacion aki, como cu diferente proyectonan grandi ta den encargo di e companianan cu ta forma parti di e organisashon aki. Nos a papia riba e merkado laboral, kiko ta e preokupashonnan ku nan tin riba e merkado laboral. Tambe nos a papia riba e diferente aannemersnan òf onderaannemersnan, esaki ta e supkontraktonan ku ta wòrdu kontratá dor di e kompanianan grandinan aki, ku awendia mester kumpli ku e Wet Ketenaansprakelijkheid, kual a elevá un biaha mas e drèmpel Pa kompanianan ku no ta kumpli ku belasting òf ku AZV òf ku AOV, e kontrol riba e tipo di kompanianan aki mester wòrdu verschèrpt. Lokual nos ta di akuerdo kuné tambe ta ku subcontractorsnan ku ta den servisio di nan por ehèmpel, mester por kumpli ku rekisitonan di di vergunningan, di permisonan di trabou. Lokual nos a geef aan spesífikamente na wap awe.